Shout out ko ni Maet. Kaayo pagpalabihan ay mo pagka perfecto ha. Kana mo sige kag panghilabot sa kuha, sige kag pag-post sa kuha sa social media. Ha? Ichismis daw na imong kagalingon daw. Kay kana imong anak gani, o gani na amahan gani, wag ko nakialam. Sukad sa pagbuntis nimo ana, anto ni dako na lang na imong anak, wa ko kita sa amahan ana. Gipaangkon raw na nimo. Pakaulaw naman kasi mong kaugalingon ang kanang imuhang gisige panghilabot sa kuha. Itapik ra gunang kaugalingon nimo para makasabot ka unsay imong sitwasyon ba. No? Ayaw ko ganang bikil-bikila kay bisan tuod og nagbulag mi sa amahan sa kong mga anak, nagpakaamahan ang amahan nila. Hantod karon na sa poder sa samahan akong mga anak. Ang ikaw, ha? Nabuntis ka, wa ka wakitakin sa ibana nimo. Nanganak ka, nagpangakalimos ka, papalit og gatas ani imong mga anak para mabuhi na imong anak. Hantod karon, na eskwela na lang na imong anak, gipaangkol lang nimo sa lalaki nga dili mao'y amahan. Ipikat nimo, labtanon kay kas kinabuhi sa uban. Kaulaw ra ka. Naliwat yung ka sa inahan nimo nga parte ka bulala og baba. Hilig manghilabot og kanang tao nga wala nang hilabot sa iyaha. Di ba? Hilig ka mag-issue sa ubang tao pero ikaw hadlok ka mo topic sa imong sitwasyon nimo unsa pug ka intawon. Tapos Ginoo ko nimo. Hinimbahon man unta ka? No, nagpakaulaw ra ka sa imong kaugalingon kana imong mga post. Ikaw ra may naigo ana. Baga kay kag dagoy ay. Hilig kay ka makialam sa mga kinabuhi sa uban pero imong kaugalingon wa nimo ni tawo na panamayinan. Na kay kalib-in gani ikaw nag-ingon 2 years mo live-in. Pero katong before ka ni abroad, nagpabingbang pa ka sa Manila, kaya ron lang ka na kay madawat kwarta. Na kay mapadala sa imong anak kwarta. No, wala lang masayod ang iyong nag-receive sa imong padala. Ikaw mismo nagtabi ana sa kuha ha. Ultimo gani ang pamilyado ganing tao gani nga imong panggihut-hutan. No? Wa gani ko nakialam sa imong. Ug wala lang ka naguna-una ba, wa jud ko nakialam nimo. Sukad pa sa una, biskin man gani amahan na akong anak gani, mandilin siya gani ka nga nako sa tubangan. Para nalay ka pakaon na sa imong anak. Pagkaon kay kag naong ay. No? Kini pa imong hilabtan ning daghan na kay kahibalo sa imong kinabuhi pero nagpakahilom. Grabe kay kagbatasan ay liwat kay kasi mong inahan bulalag wa. Way lain naman na imong inahan sa imong kung di ka nagpagkachismosa nimo. Wa kay lain naman na kung di pagkachismosa. Kanang limpyo sa iyang kaugalingon, mga bisag lata pas tanan lata. Kuyaw kay ka magdag istorya no. Ako ba nag-istorya may gani na sa kong uyab do. Ay lang jud pabutang ipabarangay kaniya. Naara ba siya diha permente? Naglibot-libot anang Pilipinas. Basta nagtuo ka, og di ko na pwedeng itudlo na imong pisto. Di ni tudlo na imong gipuy-an, pwede kayo. Mura baya pud ka kanang unsay trabaho pud baya ang imong bana, nakabalo pud baya ko unsay trabaho anang bana kaparte naman hilasa man. Unsa ka anak ka o kanang kuan, kontraktor? Anak kay presidente? Hilas man kay ka? Kala sakit? Kapil bag? Ilasa nimo ay. Mura man kang nakabana ka og kanang milyonaryo kay parte man nimo ka perpekta. Yak. Mayo man kong ginalibag, ginapost-post, ginapakaulawan mo sa social media, labaw po ng tig-comment ana nimo. Parihar biya mo ana sa una nga pala hubog kayo biskit babaeng buhat. Indako na imong anak wa man gani na amahan ganing kinsay amahan ana. Wa gani nagipanindigan o kinsay amahan ana. Ay, kabaga, iba ni mong nawang ay. Mag-issue gani ka kanang di kalata og issue ha. Ako ang nimbiya, samahan sa akong anak, kay kabalo mo unsa ang say dahilan, ug ngano. Kabalo mo ana ang ikaw. Nabuntis kang way amahan. Nanganak ka nga way amahan, dako mong anak, ipaangkon ra nimong amahan, di maoy tinuod amahan.
Mao na panamini. Natuod kay kalibin sa una 2 years before ka ni abroad. Ni abroad ka, nang pabingbang ka sa lain sa Manila. Bago ka niabot aning Saudi. Ning uli na lang pug kagi kag Saudi, ning uli kag Pinas. Ning balik pug ka sa laki. Mayo pod kay gidawat pagyapon ka ng lalaki nimo ron. Pati naman hugawan nimo. Nagmatarag morning ang imuhang bana. Luoy ra kayo nang salo ra sa tanang hugaw. Wa. Aluod nimo ay. Itapik po na panagsa na imuhang imuhang kuan pod, imuhang kanang sarili ba? Di kay masika og kanang topic sa kinabuhi sa ubang tao. Di ba? Kamo kabalo naman mo sa dahilan nga no nakigbulag ko, amahan sa akong anak. Pero nalang gihapon ang akong mga anak poder silang amahan. Ang imuhang anak bisag asa na lang na murag kanang layas nga kanang ihas ba. Ang manok ihas bitaw nga bisag asa na lang datog pa. Para mabuhi lang ang ikaw. Mo na imuhang una-unaon ba nga ultimo manggani sa una nga nako sa atubang sa amahan sa akong anak. Mansikag pandilin siya. No? Bilat kapital nimo man. Moha kung nga nanaon. Hugaw pa kastanan hugaw ay. Lata na kay ka. Mayo kay kanang imuhang kaipon ron, kanang imuhang bana karon. Way siguro na og mo trabaho na imuha ra na lipaton. Kay sanay naman ka. Sanay na baya ka ang nga ana. Luod. Kaluod ba nimo ay? Pay magpuyo kag kalinaw. Los nimo. Liwat kay kasi mong inahan bulakla ba. Way laing gimana kung di pagka-chismosa, ikaw gyud nakasalo sa tanan. Di ba? Himantayon kay ka sa uban pero mohang sarili parte ng lataa. Lata pa sa lata.